L'air crépitait de tension, comme si la forêt elle-même retenait son souffle. Zhuo Jiwa, voyageur chevronné, se tenait devant une jeune fille aux yeux noirs comme la nuit, une énigme vivante. Ses cheveux noirs coulaient comme une rivière, encadrant un visage qui reflétait à la fois l'innocence et une sagesse qui dépassait son âge. Elle semblait appartenir à un autre monde. « Vous cherchez la salle divine, n'est-ce pas ?» déclara la jeune fille d'une voix douce mais assurée, ses mots résonnant avec une certitude inébranlable. Le chemin est semé d'embûches, rempli de pièges invisibles et de dangers cachés. Zhuo Jiwa, homme de peu de mots, hocha la tête brièvement, acceptant silencieusement le défi. Chaton, incapable de contenir son inquiétude, prit la parole d'une voix à peine audible, ses yeux remplis de peur. Maître, les terres sauvages sont un endroit dangereux, rempli de créatures que nous ne comprenons pas. Beaucoup y sont entrés, mais peu en sont revenus, leur destin perdu dans les ombres. Ces paroles restèrent suspendues dans l'air, chargées d'avertissements tacites, comme un écho lointain de ceux qui avaient disparu. Zhuo Jiwa, le regard fixe, s'adressa à la jeune fille, ses yeux perçant l'obscurité de la salle. Des rumeurs parlent de son pouvoir. Un pouvoir mystérieux et ancien. Le pouvoir de changer le destin, de réécrire l'histoire elle-même. La salle divine renferme de nombreux secrets. Des secrets qui remontent à des millénaires. Mais la connaissance a un prix. Un prix que peu sont prêts à payer. Nombreux sont ceux qui se sont perdus à la poursuivre, leurs âmes errant sans fin. Nous sommes prêts à payer ce prix, quel qu'il soit. Déclara Zhuo Jiwa d'un ton ferme, sa voix résonnant dans la salle silencieuse, la mâchoire serrée par la détermination, ses traits marqués par la résolution. Il avait fait face à d'innombrables dangers, surmonté des obstacles insurmontables, et pourtant, il restait inébranlable. Chaton, les yeux écarquillés par l'appréhension, observait chaque mouvement. Regarda tour à tour Zhuo Jiwa et l'énigmatique jeune fille, cherchant des réponses dans leurs regards. Elle ressentait un malaise grandissant, une tension palpable dans l'air, un pressentiment qui lui donnait des frissons dans le dos, comme un avertissement silencieux. Les terres sauvages n'avaient aucune emprise sur lui, sa volonté étant plus forte que les éléments. La force ne suffit pas. La réputation vous précède. Dans ce monde, votre nom est plus qu'un simple mot. Il est le reflet de vos actions et de votre caractère. Votre nom seul peut être une arme ou une malédiction. Il peut ouvrir des portes ou les fermer à jamais. Zhuo Jiwa fronça les sourcils, sa main se portant instinctivement vers l'épée accrochée à son dos. Il savait que chaque mouvement était observé, chaque décision jugée. Il tirait fierté de sa force, de sa capacité à surmonter tous les obstacles. Sa réputation était bâtie sur des victoires durement gagnées. Les terres sauvages mettent à l'épreuve les deux. Elles testent non seulement votre force physique, mais aussi votre force mentale. Elles ne se soucient pas de vos victoires passées, seulement de votre résolution présente. Chaque jour est un nouveau défi, une nouvelle bataille à gagner. Chaton, sentant la tension monter, prit la parole d'une voix à peine audible. Il savait que ces mots pouvaient changer le cours des événements. Maître, peut-être devrions-nous reconsidérer la situation. Il y a des choses que nous n'avons pas encore prises en compte. Ces paroles furent accueillies par le silence. Chacun pesait les options, conscient de l'importance de la décision à prendre. Le poids de leur décision planait dans l'air. Chaque visage reflétait la gravité de la situation. La réputation était une chose versatile, un murmure dans le vent. Elle pouvait être aussi éphémère qu'une brise ou aussi durable qu'une tempête. Zhuo Jiwa, tiraillé entre son désir de puissance et les avertissements qui résonnaient à ses oreilles, se retrouva à un carrefour. « Que veux-tu que nous fassions ?» demanda-t-il finalement, sa voix trahissant une pointe de frustration. La jeune fille, l'expression légèrement adoucie, pointa le doigt vers l'horizon. Le voyage en lui-même vous mettra à l'épreuve. Prouvez votre valeur et la salle divine se révélera à vous. Chaton, la queue tremblant nerveusement, regarda le soleil couchant. Les terres sauvages s'étendaient devant eux,
vaste et impitoyable. Une silhouette émergea des ombres. Ningke, un jeune homme au regard aussi perçant que celui d'un aigle, les rejoignit. « Je vais avec vous. » déclara Ning que d'une voix ferme et résolue. Zhuo Jiwa, un éclair de surprise traversant son visage, hocha la tête en signe d'acquiescement. Il avait entendu des rumeurs sur les exploits de Ningke, sa réputation de combattant habile et de stratège rusé. Sa présence serait inestimable dans les épreuves à venir. Chaton, soulagé par l'arrivée de Ningke, offrit un sourire timide. Sa présence apportait un sentiment de réconfort, une lueur d'espoir face à l'incertitude. Alors que les derniers rayons du soleil s'estompaient, projetant de longues ombres sur le paysage aride, le poids de leur décision s'abattit sur eux. Zhuo Jiwa, le regard fixé sur l'horizon, ajusta les sangles de son sac. C'était un homme d'action, pas un homme à douter ou à regretter. Ningke, la main posée sur la poignée de son épée, se tenait à ses côtés, une promesse silencieuse dans le regard. Il connaissait les risques, les sacrifices qui leur seraient demandés. Chaton, les sens en alerte, scruta les environs. Elle faisait confiance à son maître, faisait confiance à Ningke, mais elle ne pouvait s'empêcher de penser qu'il s'aventurait dans l'inconnu. D'un hochement de tête partagé, ils tournèrent le dos au soleil couchant et s'aventurèrent dans les terres sauvages. Le chemin qui les attendait était incertain, semé d'embûches et enveloppé de mystères. Mais ils étaient déterminés, animés par une soif de pouvoir et une confiance en leur propre force. Les terres sauvages les attendaient, leur silence étant à la fois un défi et une promesse. Leur voyage avait commencé.